Estudu oioin ne'ebé eziste iha tinan hira nia laran aprezenta mai ita baseline ba setores oioin. Pratikamente to'o agora ita seidauk haree nein ajénsia ruma ka organizasaun internasionál ruma maka espesifikamente hakarak inkéritu, hakarak buka hatene kona-ba foin-sa'e sira-nia hakarak, inklui governu. Entaun, inkéritu ida-ne'e iha nia importánsia ba ida-ne'e, mai preenxe lakunas ida kona-ba dadus, falta dadus kona-ba foin-sa'e sira-nia hakarak. Buka hatene de'it joven sira-nia hakarak ba edukasaun, formasaun, empregu, ho sira-nia partisipasaun iha vida sívika. Husi respondente sira ne'ebé envolve survey ne'e, por volta 40 e tal por cento, sira ne'ebé frekuente hela iha ensinu superiór, sira hateten katak siénsia ne'ebé sira aprende la tuir sira-nia preferénsia. 40 e tal por cento hateten katak sira la tuir sira-nia preferénsia. Katak ne'e tanba, hanesan baibain ita hatene, hanesan UNTL, ou na'in durante ba, depois okupa monu área ida-ne'e, entaun sira rasik hateten katak sira foti fakuldade sira mak sira frekuente hela, ne'e la tuir sira-nia preferénsia. Só que por volta 50 e tal por cento hateten katak ne'e tuir duni sira-nia preferénsia.